Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasoulillah, wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Frer e ser an Islam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kestion nimero 1. Eski enn zanfan gagn drwa met enn vetman ki ena enn foto, enn lank, vedir enn anchor, kouma nou dir an angle, lor la? Akoz foto la, sa lank la, li paret kouma enn lakrwa. De lapar de nou frer Abdallah Badawi. E normalman, enn lank ki servi dan bato, li pena nanye a fer avek lakrwa. Savedir, ena enn diferans ant enn lakrwa e enn lank. Akoz sa apel sa lot la lakrwa, sannla apel sa enn anchor oubien enn lank. Me parfwa, dan bann t-shirt oubien dan bann foto, ena bann dimoun ki zot ena enn lintansion, enn move lintansion. Zot fer enn form de desin ki swadizan gagn tre lank, me an realite se enn lakrwa. Si sa sitiasion la li koumsa, alor donk, sa nou bizin, vedir eliminn li. Nou bizin pa met sa tip de t-shirt, nou bizin pa met sa bann foto la. Me si li resanble enn lank dan tou le sans e li pena nanye a fer ek lakrwa, alor resanblans pa fer li vinn lakrwa. Me sof ke si lobzektif de sa artis la, li finn fer enn lakrwa, li'nn kasiet li dan form enn lank, la li pa korek, la nou bizin evite. Kestion swivan. Salam alaikum, eski sa kour Islamic Studies ki pou et launch dan Doha an fevriye, eski li kredib dan so nivo e pou enn karyer e osi so lotantisite? Par rapor a Islamic Studies, mo pa okouran parski mo nepli travay a Doha. Me eski li kredib? Si ou pe koz konsernan, par rapor a TEC e a Moris, eski li rekoni? Wi, li rekoni, parski zot pa pou gagn drwa lans enn kour si li pa rekoni par, vedir Tertiary Education Committee. Alor donk, li sipoze et rekoni. Me eski li, vedir, ou kapav fer enn karyer avek sa? Li depann. Eski si vreman l'Islamic Studies, normalman, wi, si ena demann kom pou profeser Islamic Studies dan bann kolez, definitivman, ou sertifika li pou rekonet. Me lakestion ki se poz, eski ena posibilite travay? Eski ena travay o nivo, vedir, pou ansegn Islamic Studies o nivo bann kolez? Sa ki bann ser, bann frer, bann zenn ki pe al depans zot larzan, zot bizin demann bann exper dan ledikasion. E donk, sa trend kot nou pe ale la, eski pou ena, vedir, eski ena zelev ki ankor interese avek Islamic Studies? Konbien zelev? Donk, gouvernman pou donn, vedir pou rekrit bann profeser Islamic Studies, si ena demann, bann zelev ki pe interese pou fer Islamic Studies. Me lor la ki bizin gete. Kour la, li kredib, pena dout, e li rekoni, e osi kour la, li otantik, li baz lor Koran ek Sunna, me sa tou depann kisannla ki pe ansegne, sa enn lot problem. Si bann ansegnan kredib ki dapre Koran Sunna, biensir, savedir, ladan pa pou ena okenn problem. Me parfwa arive, si lansegnan la mem, li ena kit problem dan so akida, la li vinn enn problem. Me an zeneral, nou kone bann ki ansegn dan Doha, bann gradie depi Larabi Saoudit. Alor donk, normalman, inshallah, pa pou ena okenn problem dan se sans. Me sel problem ki ou bizin konfirme, ki mo pa kapav dir nanye lor la, eski evantielman, di moman ki ou enn zenn, par exanp, ou finn fini fer ou 18 an, ou finn fini terminn ou HSC, ou finn fer ou kour, ou pe al fer enn kour, apre 4 an, ou finn depans de santenn de milie, eski ou pou gagn travay avek sa? Sa, ou bizin demann bann ki dan ledikasion, e Allahu alam, Allah konn plis. Kestion swivan. Salam alaikum. A sak fwa mo rev bann lisien nwar dan mo rev, ek mo rev enn dimoun ladan, rev la, sak fwa mo rev sa move rev la, e mo rev mem dimoun. Sa fer mo latet fatige parski ena dimoun dir mwa ki ena dimoun ki fer mwa mesanste. Eski vre sa? Rev, bon rev vinn depi Allah, move rev vinn depi Shaitan. E parfwa arive Shaitan met bann rev dan ou lespri pou fatig ou osi, parey. E donk, mesanste li exis, lasorselri li exis. Enn dimoun li pran so prekosion, kouma Allah finn dir, kouma Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn ansegn nou. Nou pran nou prekosion, Nou pa manz partou, exsepte kot nou kone, nou sir. Nou pa pran tou sort kalite kado depi tou sort kalite personn. E nou sers proteksion kan nou sorti lamezon, apre sak swalat, kan nou al dormi. E nou fer enn fason kot dan nou lakaz, nou pa met lamizik, parski lamizik, li invit shaytan. Alor donk, si enn dimoun li pran so prekosion, li fer dwa avek Allah, inshallah, Allah protez li. Me si ou pe rev mem dimoun la, li pa neseserman ki sa dimoun la, li dan lemal. Parfwa, shaytan kapav ki met sa dan ou latet pou fer dezord. Me si ou trouv sa dimoun la, li pa enn dimoun ki dan lobeisans Allah, enn dimoun ki ena enn interogasion lor li, la ou bizin pran prekosion ek dimoun la. Me si enn dimoun ki fer sink fwa swalat, e ou trouv li enn bon dimoun, mo pa dir ou ki pa neseserman ki sa dimoun la pa pe fer lemal kont ou, me nou pa met latet ladan. Nou pa les shaytan zwe avek nou lespri. Nou pa les shaytan zwe avek nou lespri parski li vinn enn dout. Islam finn dir nou, "اجتنبوا كثيرا من الظن." Allah subhanahu wa ta'ala dan Koran dir abstenir avek boukou bann doutans. "إن بعض الظن إثم." Parski ena sertin bann doutans ki li vinn enn pese. Alor donk, ou pa gagn drwa pans move lor enn dimoun, bazan selman lor enn rev, oubien lor plizier fwa pe rev li. Me pa anpes ou pran prekosion, enn ti vizilans, enn ti vizilans, me si ou trouv li enn dimoun ki kredib, ou pa pran sa bann rev la kont, me touzour pran prekosion an zeneral. Ou pran prekosion an zeneral, plas ou konfians dan Allah, demann Allah proteksion. Kestion swivan. Eski li haram pou ekout bann sante ki pena lamizik? A note ke sa bann lyrics la, li pena okenn shirk ladan e pena okenn inovasion. Larepons a sa, de la par de nou frer Mohammad Gibran Oudin. Larepons a sa kestion la, li dan an de parti. Toudabor, teknikman parlan, pena okenn problem. Di moman ki li enn san, pena lamizik, pena shirk, e pena okenn bida ladan. E li ena bann parol, parfwa bann parol ki zoli, bann parol ki remont lemoral, bann parol ki kapav, vedir ankouraz ou pou enn kiksoz. Alor, oubien parol ki ena romance ladan, pe sant sa avek ou madam, par exanp, pena okenn mal ladan. Ou apel li sante, ou apel li nashid, ou apel li poem, pe inport. Me di moman ki ena lamizik, li haram, ki ena shirk ladan, li haram, ki ena bida, li haram, ki ena obsenite ladan, lindesans, definitivman, li haram. E donk, dan sa laspe la, pena nanye de problem. Me lot kote, fer atansion. Shaytan li pa mank lodas. Tansion, parfwa arive, ena bann dimoun ki dan din, li pa gagn zot avek lamizik, li inflians zot, be sa sante la pena lamizik. Oubien dimoun la ti abitie ekout enn sante ki ti ena lamizik, aster li finn gagn li san lamizik. Alor, shaytan fer li rekoste avek sa sante la. Sa sanson ki ti ena lamizik, ki ti pe akro avek sa dan so zenes oubien sertin moman dan so lavi. Alor la, li pe gagn li san lamizik. Shaytan refer li kontign ekout sa ziska to ou tar li pou reekout lamizik la. Sa ki enn problem ladan. Dezieman osi, parfwa arive, sitan sante la paret zoli, e li pas mazer parti so lazourne pou ekout sante. Alor, sa sante la, an fin de kont, li pena nanye de bien a gagne ladan. Ou pa gagn nanye ladan, ou pa gagn vitaminn, ou pa gagn lenerzi, ou pa gagn nanye. Okazionelman, ou ekout li, si li pena lamizik, pena lindesans, et cetera. Ok, me si sa pe vinn enn parti dan ou lavi toulezour, ou bizin met enn parti letan pou ekout sa bann sante, sipozeman ki pena lamizik, la li vinn enn problem. Savedir, teknikman parlan, pena okenn haram dan enn san ki pena lamizik, lindesans, shirk, bida, et cetera. Me de lot kote, fodre pa ki sa san la, li vinn enn kiksoz ki pe pran nou letan, oubien enn piez de shaytan. Si enn dimoun, enn kout rarman dan enn an, li ekout enn san ki pena lamizik, ok, pena okenn problem. Me fer sa vinn enn routinn de so lavi, sa li vinn enn piez de shaytan. Kestion swivan. Eski enn mizilman gagn drwa fer dwa avek Allah pou gagn enn bon lavi e enn long lavi dan lobeisans Allah? Be se sa mem ki nou sipoze demande, ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. O Allah, donn nou, akord nou dan sa dunya la tou le bonn soz. Tou le bonn soz, enn bon lavi, enn long lavi dan lobeisans Allah. Alor donk, sa se enn dwa ki nou demande. Savedir, nou demann Allah subhanahu wa ta'ala, nou demann enn long lavi dan so lobeisans, e donk, enn lavi ki pou fer nou servi sa pou nou gagn paradi, pena okenn problem dan demann lavi lor dunya. Me nou pa demann lavi selman dunya. Nou demann dunya e axirat. Nou pa selman demann dunya. Kestion swivan. Salam aleykoum, enn tifi ki li normalman dan enn, li ena, vedir, so, li ena enn higher status dan lasosiete, enn gran fami, li marye avek enn garson ki sipozeman la, garson la, li mizer, so status dan lasosiete, li ba. Alor, avan nika, zot finn plan pou al promne kelke par pou honeymoon. Alor, tifi la, li finn plan tou kitsoz, e garson la pa'nn dir nanye, se pa li pou peye. Alor donk, tifi la finn demande eski to pou pey lotel la. Alor donk, garson la finn dir wi, li pou pey lamwatie. Non pa konpletman. Apre maryaz, garson la so lasam pena aircon, ena selman vantilater. E kouma nou kone ki lete fer tre so, e tifi la ti abitie avek aircon dan so lakaz. Alor donk, li finn demann so misie pou met enn aircon. Alor misie la dir, "Mo bizin demann mo papa, parski li pena larzan." Misie la pena larzan li. Alor donk, me selman, vedir lironi ladan, se ki garson la fek aste enn vwatir cash. Donk, me selman so vantilater osi kase, me selman, li pena, vedir li pena, mem sa vantilater la kase, li pa pe fer lintansion pou sanz li. Ekoute, sa se enn fe akonpli. Mo pa kapav dir ou nanye lor ou sitiasion aster la. Se enn sitiasion kot ou sipoze pran, vedir pran enn desizion avan maryaz. Enn dimoun ki viv dan lavi, kouma dir, dan lopilans oubien enn lavi de lix, li ena aircon, li ena dimoun travay avek li, kan li anvi li lev dormi, kan li anvi li al dormi, li ena so lasam personel pou li, li ena tout fasilite. Alor li pe anvi fer lavi avek enn garson. Si garson la pov, li pa enn pese pou fer lavi avek enn garson pov, me selman ou, ki ou atann? Enn garson pov, li pa pou kapav donn ou le lix ki ou pe viv. Alor donk, se enn kiksoz ki ou bizin asime, se ou swa sa. Ou swa ki ou finn fer, alor ou bizin asime. Alor donk, se pa aster ki nou al fer konplint pou enn kiksoz ki nou ti deza okouran o depar, ki enn garson mizer, li pa pou kapav donn ou kiksoz ki ou ti pe viv dan ou lakaz. Alor donk, si garson la inn aste enn loto cash, ki vedir li pa mizer, si li inn aste enn loto cash. Alor, mo trouv ena enpe inconsistency dan kestion la. Kouma li kapav mizer, me selman li aste enn loto cash? Swa ki li ena larzan, li pe deklar mizer. Oubien li mizer, pa kone kote inn al rod larzan, sa enn lot problem. Me sa ki inportan pou ou, se ke ou finn marye avek enn dimoun mizer, ou bizin aksepte lavi de, larealite de sa garson la. Me selman, ou finn mansionn enn zafer la, li telman, vedir, li pa rezonab. Mem enn dimoun mizer, li pa dir mwa, li pa kapav aste enn vantilater ki an bon eta. Sa, se enn egzazerasion. Savedir, de sa kote la, ou gagn drwa exiz li, li pa gagn drwa azir dan sa fason la, ki omwin ou bizin ena enn vantilater ki an bon eta, ki pe travay bien, ki pe fer divan bien, sirtou dan sa lete la. Me osi, aircon aster, li pena nanye a fer avek ris ek pov. Aircon azordi, li pena nanye a fer avek dimoun ris ek dimoun pov. Li nepli enn lix. Se enn nesesite. Dimoun pov, dimoun ris, toulede gagn so. E parfwa, bann so avek imidite, dimoun, li vinn intenab pou dormi mem. Alor donk, enn dimoun, li kapav aste enn aircon, mem ki li mizer, me selman li met li selman pou rafresi so lamezon, li kapav pey 1000 roupi adisionel lor so kouran, osi lontan ki li pa abize avek aircon. Alor donk, zot bizin asize, misie, madam asize, trouv enn zis milie ladan, me ou bizin, se ou ki, nou pa dir ou lafot, me ou kone ki ou pe fer, me selman fer ou misie rezone, ki li kapav ena enpe santiman pou ou, inshallah. Kestion swivan. Salam aleykoum, si enn mama ena lemwayin pou al fer oumra, selman li pena misie, li anvi al ek so garson enn oumra, eski li anvi anvway so garson enn oumra, eski se enn pese pou papa la, pou mama la? Ekoute, si mama la li pena mahram, eski li ena enn frer? Li kapav al ek so frer. Si li ena enn tiatia, li kapav al ek so tiatia, avek enn lezot mahram, li kapav ale. Me si ou pe dir mwa ou pa kapav kit ou lakaz pou bann rezon ki ou ena lezot zanfan pou gete, ou ena ti zanfan, ou ena ou bann zanfan ankor zenn, ou pa pe kapav ale. Alor, ou ena selman larzan zis pou ou, me selman ou pena, dan sa moman la, li pa posib pou ale. Be ok, be, si ou pe donn ou zanfan sa loportinite la pou al fer oumra pou li, Allah subhanahu wa ta'ala rekonpans li, rekonpans ou osi. Pena okenn problem si ou donn li larzan pou al fer enn oumra pou li. Me si ou finn ena enn mahram pou ale, ou ena loportinite pou ale, pena okenn problem, pena okenn obstak dan ou semin, alor donk li meyer ki ou al fer oumra. Kestion swivan. Salam aleykoum, kouma pou konn, avan fer enn aksion dan din e dan lavi, ninport kwa, eski nou Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ek so bann sahaba finn fer sa ou pa? Kot nou kapav al rod sa pou kone? Jazakallah khairan. De lapar de nou frer HR. Meyer fason pou nou konn sa, nou bizin etidie Lislam. Alhamdulillah, azordi, ena boukou bann mwayin pou etidie Lislam. E ou kapav etidie Lislam par poz kestion, e ou pou gagn ou repons dapre Koran, Sunna, li depann kisannla ou pe poz kestion, ver kisannla ou pe ale pou poz kestion. Alor, ou kapav, ninport ki problem ou ena, ou demann apropo Koran ek Sunna. Kan ou ena enn kestion konsernan larelizion, pa demande ki sheikh inn dir, ki Larabi inn dir, ki Lenn inn dir. Sa se bann dimoun ki pe fer erer. Kan ou ena pou poz kestion, get Allah subhanahu wa ta'ala ki finn dir dan Koran, "Fas'alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun." Demann selwi ki posed ahlu dhikr, les gens du rappel. Le rappel isi, c'est quoi? C'est Koran. Al-dhikr, c'est Koran ek Sunna. Demann bann selwi ki konn, ki metriz Koran ek Sunna, kan ou pa kone. Savedir kan ou demande, ki ou demande? Eski, o miadi, o imam, o mufti, o sheikh, ki ou lopinion? Non. Ou bizin demande ki Koran dir lor la, ki Islam dir lor la, ki Sunna dir lor la. Alor, sa se enn mwayin pou kapav konpran ki bann sahaba ti pe fer dan se ka. Savedir ou poz kestion, oubien ou al aprann depi A zero, l'ABCD de l'Islam, ziska ki ou perfeksionn ou dan enn fason de parle. Alor sa, se enn fason, oubien trwaziem fason, ena bann sit ki, an zeneral, ou pou gagn boukou bann ansegnman otantik, tel ke islamqa.info. Islamqa, islamqa.info. Inshallah, ou pou gagn boukou bann kiksoz ki baze lor Koran ek Sunna e osi baze lor laksion de bann sahaba. An zeneral, nou dir li pa parfe parski ena boukou, parfwa ena sertin bann referans osi, bann fatwa osi ki zot done dapre le mazhab, sirtou mazhab Hanbali. Me an zeneral, nou kapav dir 99%, se bann repons ki baz lor Koran, Sunna, dapre laksion de bann sahaba. Kestion swivan. Mo abit a Rose Hill, dan kalandriye orer salat, li afis ler pou li, ki li dir mwins 4 minit pou Fajr e azout 4 minit pou Maghrib. Eski sa aplik osi pou bann namaz Asar e Isha? E sipozeman, li koumsa, si ena dekalaz dan laltitid, alor tou bann ler li dekale par rapor a laltitid. Me eski nou bizin dekal sak ler salat par 4 minit? Sa mo pa alaoter pou dir ou lor la. Ou bizin get enn dimoun ki spesialize dan fizik e osi, oubien bann dimoun ki travay dan meteo, ki ena enn metriz konsernan, vedir, elevasion, altitid, e osi bann degre, e ki dekalaz li fer par minit e segonn par rapor a dekalaz de 100 pie oter oubien 400 pie oter. Se bann dimoun parey ki kapav vreman indik ou. Sinon, ou kapav rant lor internet e ou get bann prayer times, ou pou gagn li exakteman, dapre kalkil. Savedir ou pa azout 4 minit, ni diminie 4 minit par oumem, plito ou get bann sit ki montre bann orer salat e ou swiv li, sa meyer. Parski sa bann dimoun la, zot fini fer bann kalkil ki baz lor bann ekwasion. Alor donk, ou swiv sa, li meyer pou ou, pou ki ou pa gagn konfizion. Kestion swivan. Salam aleykoum, mo ti anvi kone ki deskripsion exak finn mansione pou anz Jibril alayhis salam, eski vreman li ena 600 lezel, e dan so bann lezel ena bann perl e bann ribi, kom inn mansione dan hadis ki raporte par Musnad Ahmad de lapar de nou ser Zainab Madina. Hadis ki trouv dan Musnad Ahmad ki komkwa, ra'a Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam Jibril alayhis salam fi suratihi. Le Profet sallallahu alayhi wa sallam finn trouv Jibril alayhis salam dan so form orizinal, fi suratihi, wa lahu 600 janah, ki li posed 600 lezel. Kullu janahin minha qad sadda al-ufuq. Alor sa 600 lezel, kan li finn paret devan Jibril alayhis salam, kan li finn paret devan Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, alor Jibril alayhis salam so lezel ti sitan gran, kot la lorizon finn kouver par lezel, tou lezel de Jibril alayhis salam. Yasqutu min janahihi at-tahawil wad-durar wal-yaqut. Alor, dan so lezel, be bann ribi e osi bann perl ki pe tonbe, vedir pe koule dan so lezel. Mallahu bihi alim, kantite ki Allah subhanahu wa ta'ala kone limem. Alor, sa hadis la, enn parti ladan trouv dan Bukhari, ki otantik, ziska qad sadda al-ufuq. Ki le Profet sallallahu alayhi wa sallam finn trouv Jibril alayhis salam e so lezel finn kouver lorizon. Ziska la, hadis la otantik. Me sa deziem parti, ki ena bann perl pe koule, et cetera. Alor, bann spesialis de hadis, aparaman, finn dir ki li pa otantik. Parmi bann spesialis ki finn dir li pa otantik, se Sheikh Al-Albani, rahmatullahi alayh. Alor donk, nou evit sa, mansionn sa bout la, sa, ziska lamwatie la, li otantik. Salam aleykoum, awra enn garson aret depi so zenou. Mo ti anvi kone inpe plis lor diverzans ant lazanm, zenou e exakteman kot awra enn garson termine. E nou pa bizin konn diverzans, nou bizin kone laverite kot sa ete. Diverzans, se pa enn semin sorti, sa. Diverzans, se pa enn mwayin pou mo fer kiksoz ki, vedir, pe fit mwa. Par exanp, mo abitie fer enn kiksoz, mo dir, be, ki diverzans ena lor la? Lerla, si mo trouv li, li fit mo agenda, savedir mo pran sa lopinion la. Non, fodre pa nou koz koumsa, e inshallah, mo panse ou pa pe koz sa dan sa direksion la. Se ke, biensir, ena diverzans lor lakestion de eski lazanm li enn awra pou enn zom oubien non. E lopinion pli otantik, se ke lazanm, li ena de tip de awra, ki nou apel li awra mughallaza e awra mukhaffafa. Awra mughallaza, se enn awra ki, dan okenn sirkonstans, li pa gagn drwa paret, sof devan enn misie so madam, enn madam devan so misie, enn misie devan so madam. Par kont, awra mukhaffafa, par exanp, se lazanm, vedir ou lazanm, vedir enn parti ou lazanm. E parski nou ena hadis lor la kot Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, kan Abu Bakr ti pe rantre, Omar ti pe rantre, so lazanm ti dekouver, me kan Uthman ibn Affan finn rantre, li finn kouver so lazanm. Alor donk, sa se awra mukhaffafa. Alor donk, ki vedir awra mukhaffafa? Donk, dimoun pa sipoze gete. Me selman, parfwa arive, parfwa bann sitiasion kot nou pena swa. Par exanp, nou pe mont lor enn obze, nou pe mont lor enn seval. Alor, parfwa arive enn dimoun ki si met bann thawb, lontan pa ti ena pantalon, zot lazanm enn parti paret, la, pena okenn problem pou enn sirkonstans. Alor, dan kontex aktiel, pou enn mizilman, pou enn zenn, alor li met enn kanson, enn kanson trwa kar. Kanson trwa kar, si so zenou pe paret, oubien enn 5, 10 santimet, par exanp, dan so lazanm pe paret, pena okenn problem. Savedir so zenou pe paret, pena problem. Me li met enn kanson trwa kar, li pa met enn short kourt, ki sa, finalman, kan li pe asize, finalman, pa zis so lazanm pe paret, so awra mem, so sex mem kapav paret par, vedir inadvertans, vedir par, san ki so lintansion, vedir al dan sa direksion la. Alor donk, kouver ou lazanm, li meyer pou ou mem. Par sela, nou dir zot, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.